Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ona kanduang sibiran tulang buah hati limpo bakuruang ube jariah palarai damam si dingin tanpa di kapalo. Kamari-mari melah dua ajurun dengan liah sampaikan. Kalau dilihat dipandangi nak dicaliak umuan tapakai. Badan ayah barang suatu kini menjalang 60. Hari patang mentari turun, awan di barat merah sagu, malam nan tidaklah mulai. Nyampang tibo seruan Allah, aja sampai capek pemintu mualah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan beganjua balik pulang, katampe asa mulo jadi surui ke tanah nan sabingkah. Badarun naya pemanggian balasia bunyi cabiak kapan, dikocong di kabek limu cukui stanggia ya bungo. Bararak tandu ke surau, tibo di surau dibujuakan mayriang salat ampe takbir. Kini menuju ke pusaro iyo ke pandang pekuburan. Kagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang mahir yang madok kabilat. Di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah penimbunan tatagak mejan nan duo menyalo jiluang hitam. Doa dibaca pengabisan. 7 langkah mai di kubuana. Datang malaikat pibatanya. Tapi jangan kantanyo kata jawab, usah dakwa kata bandiang. Utang ke anak natakana kasiah tagayang alun sampai. Jokuk basuun bak nantun nak. Taradok pusaku kebajawe ataupun waris ke dibagi, usah diarok dari ayah. Sabab balah deba itu. Salamu dunia ditunggu, ayah disesu para sayang gilo diarak-arak untuang. Tapi kaganti ameh mbak diurang timbalan pitih nan babilang. Hanyo pitaruh batinggakan banamu pitaruh ayah. Itulah tando kasih sayang utang nyato pada anak kini-kini ayah lansaikan. Danga kemalah anak kanduang, simakkan bana nyato-nyato. Satitiak usah lupakan, sabari janganlah hilang. Ganggam mare pacikan taguah, siang ngambillah kepatungke. Kok malam jadikan suluah pidoman patang jo pagi. Kakalo masuda ulunyo awamulo insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun nombak. Angin badai lawi menggilo kilek patuih hujan besabuang kalam nembukan alang-alang. Luar ke Allah pegantuangan indak kamano kamanggapai. Dek lamu lambek badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Tali turun sawah dibuang, kapa merapek di tapian balabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun nak mandi darah sekujua badan. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan landuo bunyi pakiak sepenuh kampung cando pendeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia na laya ke bumi Allah nangko laya 100 juntuangnya. Adapun tujuan mungkasunya mangko jodarah samutibo. Sirah hati pakai pengana lambang berani laya batin indak menaruh gamang takut. Mengapa tangan suuk kida mendongkak menyipak-nyipak? Itu makna orang bagak medan galanggang nanyu hadang cakak dan tidak kuncon ramai. Pakiak bukan sembarang pakiak. Sorak kumando dilewakan ibarat badia jo Maryam tando negari dalam parang. Maka pada hakikatnya nak, hidup adalah perjuangan. Dan setiap perjuangan bahkan tak menang. Kemenangan dan jangka istana menuju kursi di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja. Badaulat di muka bumi Allah banana menobatkan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi raja kalah. Membajalan menakua-nakua mengicek ketagun-tagun.
hilang banso punah martabat, menambah gantang petanakan menyamak dalam negari. Kalau ang nak tahu jua nak, hidup nangko indaklah lamu dunia hanya sekejap mata. Caliaklah contoh jo ibarat. Masulah ia disonsong abang mati dianta dek sumbayang. Antara abang je sumbayang disinan kamat dibacokan hingga itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato di beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa derimba 1000 tahun bagi si domba. Makna menjadi singona bukan menggadang bakato dareh bakita bulah di tangan kandak bajanyu awak surang. Indakna. Bukan dah itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masonan pendek bapacu marabik boko membuat amal kebayakan. Baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat saling pengalam. Untuk apa panjang bajelo hingga betungkek selalu ngapi kalau awak giliran tangan masak lacuik makan perintah. Kok kunun pulau kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilaku hidup itu namanya. Selamping daripada itu, umur bukan sabateh kubua, hidup bukan salaci abis. Tapi ada hidup sesudah hidup, panjang dan tidak kau juangan nak, itulah hidup di akhirat kemari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh janjilah sudah tak buat bertimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik kali kambana, usahkan 2 tagang salampih dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok putih keduanya, sinang kehanyut handam karam. Kini dirintang ngangan-ngangan isuak diseso penyesalan. Di dunia rintang yorato, di akhirat gilo juga gau kalamlah jalan kesarugo. Mangana sakah nembak kian nak, ayah bapasan bawasiat. Rantangkan banang ke langit, hubungkan diri ya Tuhan. Jalin kulindang natih bumi, paharek buhu waju manusia. Hablu minallah wa hablu minanas. Itulah cancang nan buhu sagaragai kapanan buhu salabuhan samo Jawa kaduonyo. Menunakkan duang jenyayah, ijanlah bosan menerangakan mengecek indak kalamu taga dek sesu menyimpannya. Jika anak arih memandang simak jadalia matu batin, adapun tubuh manusia terbangun dari 3 runggo. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, ketiga runggo di bawah. Yang dimungkasui je runggo atas, ialah ruang di kapalo bakandak isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapal, ulu tenaga baliang-baliang pembalah haya di lautan. Tersebut runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati sangkayuman lubu agamu. Ikolah pidoman jurumudi keganti kompas di nangkodoh, jangan sampai sasek pelayaran hilang tujuan tanah tapi. Salorong runggo di bawah nak paru nan tak dikanyangkan umpamu peraka tempek barang. Tansanu muatan kosong, alamai oliang gelang kapa, dihampeh ombak juga lombang menantang karam tak bertumpak. Atau kalau labuliah ayah misalkan kepada alam Minangkabau terdiri dari 3 luak. Pertama luak nantuo, lambang kucing warnanya kunyang. Kucing itu binatang lihai, tinggi pengaruh bawi-bawa kunyang pertanda kemenangan. Tujuannya, orang jadi adik kuasa sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi kata orang kini. Kedua luak nan tengah, simbol sirah harimau campo, barani karena bana hukum dan tidak makan bandiang benamu perintah syarat. Cala Allah tajam punado, tinggal di bawah menyampaikan. Adat Allah syarat punado, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilah baru. Yang ketiganya luak nan bungsu, corak hitam lambangnya kandiang. Rila jasa bau sau rumput dan indak pandang daun. Dek padi mangku menjadi, dek ameh mangkunyo kami. Mengecek iyo je pitih, bajalan tentu je kain, karajo tentu je nasi.
ekonomi baso canggihnya. Itulah tali sahalai pilin tigo tungkulan tigo sejarangan. Kewaang nak samparono nak menjadi orang baharago. Sadulun jasmani jirohani dunia dapat akhirat buliah. Mako sarekkan kepalo je pengetahuan panuhkan dado jogamu gasaklah paruit juara tu. Diateh tungkulan tigo sinan tajarang kehidupan. Masa hakikat manusia insanan kamil sabatangnya. Tapi usah senjang barek sabalah nak rumi naracu menimbangnya. Kok cadiak saja kadipanggakan iduit bansai tangan di bawah tagigi lidah papi tua. Ameh hurai nang sambuakan yuang loyang laju kecek orang. Tapi bak bunyi buah pantun. Kok rintiak bana kalau deta lakit talilik di kapal. Kok cadiak bana kalau suka kecek taimpi di nangkayo. Baitu pun awak bingung merasa cadiak kecek indak bakurunciangan disangko pitih pasak lidah sombong pakabua muaronyo. Geliang bak geliang sirih rareh indak tahu tampuak lalayua. Lonjak balonjak labuanyu isi gacampo di dalam mahajan tuah rang namukan. Dibaliakkan daripada itu nak, kok dia teh isi lapan cadiak Allah pandai punyo. Nan di bawah muatan sare pitih sambuah bando melimpah. Tapi pasak di tengah nyulungga iman goyang agamu tipih hilang pidoman kapawasi. Andaknyo, kok kayo suku dimakan ringan tangan menolong orang rajin basakai pasidakah. Kok tunggu hawa orang cadiak kusui satu lah menyalasai karuah baringan mampajaniah. Maha cecek murah nasihat sinan nagari mangkuaman. Maka dari itu nak, setiok kakuk kadia wairun yang sepatah kadisabut. Bulek lavana ketuati sesuai dalam kiro-kiro. Nanyakan dulu kata raju. Caliak timbangan hukum syarak laikuh dalam rida Allah. Itulah naracu nan tak paliang nak sarato bungka nampiawai indak wakicuah salamonyo.